rombongan ni hulahula na niambangan dohot hulahula nami dison. Naeng ro ma hami pasahathon poda tu pahompu nami son dohot hela nami. Baen damang ma na hombar tu. Hei, banyak apa lagi? mambuat dengke simudurudur. Indahan na las. Di las ni rohanta do di bagasan tingki on na manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian tongatonga ni joro ni Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhanta. Di na mambahen rumah tangga na baru ho, lopos do hami sabotulna. Ala godang tantangan. Alai dipasupasu Tuhanta ma hamu. Margogo hamu laho membina rumah tanggamuna. Las i do tujuannami. Hupasahat hami ma dengke sitiotio, indahan na las, asa udur hamu tu dolok. Udur hamu nang tu toruan. Las rohamuna, manang di dia pe hamu maringanan. Tung songon on pe haroronami, dalanannami martangiang ma tu Amanta Debata. Asa sititi ma sihompa golanggolang bahen pangarahutna. Tung songon on pe dalannami laho mamohol hamuna. Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Songon i ma sada hata ma. Jalang ma jalang. Iya, salam. Dipasupasu Tuhan rumah tanggam, gabe rumah tangga na bahagia tu joloan ni ari on. Ingkon barita gabe barita horas ma begeonnami tulangmu songon inang bapa ate. Jadi songon hata ni dengke, asa tintin tinopa ma inna gorang-gorang pangarahutna, songon dia pe dengke na hupasahat hami on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, sa jalang hamu ma. Hata ni natuatua mandok, ndang hadumpang ama rere. Ama tulang, anak do ibebere. Ro do hami tulangmu mambuat dengke sitiotio, palas roham. Hami pe las do roha ni hami tulangmu. Ala diulahon ho mangalap borunami, boru Lubis. Berarti ida-ida bapamu naeng marboru Lubis ate. Jadi ingkon las do rohanami. Las ma roham. Di las ni rohanami diboan hami do dengke na mokmok, dengke sitiotio, dengke simudurudur. Asa dohonon songon nidok ni na matua. Tintin na tinopa aek godang bahen sopuna. Las ma roham, Tuhanta ma anggo na mamasumasu hamuna. Jalang. Jalang hamu, jalang. tabo, jala godang ma ting hata ni amang pandita di gareja. I nama torus, laos denggan siningotingotonmuna na dua damang da. Songon i ma, mauliate ma. Hamu ma jolo setia, setia. Las padung tu hasahatan. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah balasanku untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Sahat, sahat tu solu, sai sahat ma tu bontean. Horas, horas, horas tutu. Horas. Na hurang gok ma nasida di sinamot na pinasahatna tu hami. Balga do tasadot, dohot do ho mansadot, ndang holan ahu. Ndang i? Manang na songon dia pe. Dos bolon sinamot ni borunta i. Rap marsaulion hita. Las ma roham, jalo ma sian las ni roha, jalo. Inanta do baen manjalo. Ingkon inana tu inana do. Oh, i ma. Songon i ma parasi doli. Sititi ma siompa, golang-golang baen pangarahutna. Tung songon i pe boni ni sinamot ni borunta i, Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami. Mauliate ma jumolo hudok hami tu hamu saluhutna. Nian sian na jolo do nunga tong hita na marhahamaranggi. Laos di bagasan sadari on muse, ama na diunduti bere nami, berenta, dialap muse borunta. Jadi di bagasan tingki on nunga dipasahat hamu songon tintin marangkup. Nian sisada anak sisada boru do hita. Alai mauliate ma tongtong dohonon nami tu hamuna, ala tong diparsangapi hamu hami hape. Jadi sai anggiat ma tu angka ari na mangihut, dapot ma di hita tongtong hinauli hinadenggan ni angka hita na marhahamaranggi. Sidok boti ma jo hami tu hamu hahadoli, anggi nami, mauliate ma. Mauliate. Jadi suang songon i ma nang di bere nami dohot di boru nami. Nian hudok pe nunga tong iboto ho. Hot pe na jabu i, hot do i marbulang-bulang. Manang sian dia pe ho mangalap boru, tetap do i boru ni tulang. On ndang holan boru ni tulang pe, ama nunduti ho sian omakmu. Molo pe ida-idana bosur jora-jorana male, alana ida-ida ma ra ho ate. Ala manang na burju do omakmu, asa tong ho marboru ni tulang, mauliate ma. Jadi anggiat ma tu angka ari na mangihut, ba sai dapot ma na niluluanmu amang, suang songon i nang di boru nami. Alai holan on bere, tangkas songon naung binereng, songon i ma jo ho roha partingkianna. Ala na mangalangkai do ho i abangmi da. Tangiangkon abangmu simartua i, asa anggiat dapot na niluluan jumpang na jinalahanna ate. Asing ma jo i manang na boru dia pe tetap do boru ni tulang. Alai holan on ba tangiangkon ma abangmi asa dapot sirongkap ni tondina. Jadi tu hamu na dua, molo pe andigan manang na marsogot haduan hamu borhat manang na tu huta dia pe na nilomo ni rohamuna, tinggalhononmuna tuatuamuna on di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha. Martangiang hamu tu Amanta Debata asa anggiat dapotan na pabaga na lomak hamu di pangarantoanmuna pe. Suang songon i omakmu dohot bapakmu, tongtong di bagasan hahipason. Sahami tangkas songon na binerengmu, nunga dipasahat simatuam on pe songon tintin marangkup, ala hami ma tulangmu ate. Mauliate ma di hamu, mauliate ma nang di lae niba nang di iboto nami, asa napuran ma tano-tano rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta ma dao-dao, tondinta ma na marsigomgoman. Ima tutu. Asa bintang ma na rumiris, tombun na sumorop, anak pe dihoriri, boru pe torop, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonmu di bagasan sadari on, dipasahat bapakmu dohot omakmu, sai sahat ma hita martua sahat tu na gabean. Ima tutu. Tu hamu, bere nami dohot boru nami dohot lae nami, tu hamu soni, tu hita na mardongan tubu, sidok boti ma, mauliate ma. Parmusik. Hami di hami na marhahamaranggi, baen musik na hombar tusi. Di hamuna lae nami, dison rohana pasahathon ma sahat. Asa dia sama pinauli, sama pinadenggan di atas, Pak, jaga dia. Songon na didok natuatua ma dohonon, bintang na rumiris ma tumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe riris di hamu, boru pe torop, donganmu ma i saur matua. Ima tutu, raja nami. Songon i ma tu hata sian hami. Jadi mauliate ma. Partingkian. Alai di laengku dohot di batangku dison. On ma pertama-tama manjalo ulos pansamot on. Las ma roha ni laengku dohot ibotongku. Tangiangkon ma anakmu dohot parumaenmon, asa anggiat tubuan laklak on, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma on, tubuan boru, donganna ma i sahat tu na saur matua. Jadi di hamu na dua, molo pe ndang boi ro tuson ibotom, apala na manangkas, songon i jo ho ro partingkian. Ho pe nunga tangkas diboto ho i, manang na songon dia. Alai las ma roham, tangiangkon ma sude angka hulahulam on. Hami pe ditangiangkon hami ma hamu asa anggiat sauduran hita hu dolok hu toruan. Hipas hamu lae nami dohot boru nami, hami pe hulahulam hipas ma. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma i togutogu ni lombu. Nengneng ma hamu sarimatua, sahat ma hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, raja nami. Asa manis tambatua ma parlinggoman ni siborok. Tuhanta ma silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Ima tutu. Hupasahat hami ma ulos pansamot on. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai sahat ma hita gabe jala horas-horas. Pasahat hami ma. Baen parmusik nami. Gabe, gabe. Tolu hali, tolu hali, anak. Ulos pansamot on, ulos na uli, siganjang na pungu. Pasahatonku ma tu ho lae Silasamon, pasahatonku ma tu ho inggol pinarido. Hami do tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengen saur matua hita. donganmu sahat tu na sarimatua. Ate. Susa rap manaon, tabo rap manaon. Ate. Alai ingkon adong do persoalan asa tubu na denggan. Da. Jadi mauliate ma sian hami hulahulamu, tulangmu, naeng pasahathon ulos ma hami, ulos sitorop rambu. Anggiat songon torop ni rambu on, torop ni pinomparmu tu ari sogot, ate. Jadi di hamu na dua, molo pe tung songon on na hurang bagak manang na hurang denggan di pamerengmuna ulos na naeng sipasahaton ni hulahulamu. Las ma roham ate, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Da, ito da boru da. Las do roham. Oh, oke, unang songon na, unang pola tangis. Sandok tangiangkon di bagasan roham, hipas hamu di parrumatanggaonmuna, suang songon i nang hami angka natuatuamu. Ate, las ma roham da. Iya. Ate. Alana on, ndang na ise, batuanmu do. Parikut hamu ma nangkin songon podang, jamita nangkin, tu dolok tu toruan, sahat sauduran. Manang adong pe parsoalan, hamu ma mulai, ingkon hamu do menyelesaikan. Da, di rekan-rekan kami nang bere rumah tangga. Masih anggiat adong tubuan anak, tubuan boru. Amang parmusik nami. Jadi, pasahaton nami ma ulos nami, ulos ni boru dohot hela. Baen damang ma na partusik. Jadi mauliate ma. Las ma rohamu ate, molo ulos on. Ise ma na marulaon, pomparan ni na marato manang lulis, pangke ma on. Asa tanda hamu manjalo ulos ate. Asa tubu ma lata di toru ni bungabunga. Tubuan anak ma ho, tubuan boru, sahat tu na saur matua. Asa binuat ma hau toros, binuat ma hau toros, batu bania. Burju ma ho. Inang na burju. Inang na burju. Songon dia, songon dia laguna. Hah? Inang na burju. Oh, asa tanda boru raja i. Tinggalhononmu ma boru. Baiklah. Berokok na tinodo. di rohami. Borhat ma ho uli nang nipimi. Digomgom do tingki ditumpak Tuhan i. Hita ma boru, hita mardomu hasian. Ai nunga ro be rohangki, nangkin husingadopanki. Horas ma ho uli nang nipimi. Manang di dia pe marhuta ho muse. Tulang ho inang tu Singkoru. Tulang ho inang tu Amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ingkon dalan ni ngolu. Kalian sudah berumah tangga, dulu udah jadi pilihanmu. Jadi apa yang udah kau pilih, itulah yang kau pertahankan. Jangan pilih pelan. Kalau ada masalah, diselesaikan berdua, nggak usah bawa-bawa orang ya, Dek. Selesaikan sendiri. Iya, jangan ke Facebook. Jangan ngadu-ngadu ke Facebook juga. Iya, Instagram. Sama pariban, pandai-pandai lah kau menghancurkan pariban. Taunya kami yang judulnya dek kami ini keras kepala. Pandai-pandai lah pariban mengambil hatinya ya pariban. Saling marsianjuanjuan lah kalian ya. Jaga dia baik-baik pariban. Yang baiknya adekku ini kok. Tapi agak judul sedikit memang. Banyak baiknya daripada judulnya, benar? Banyak baiknya. Samanya ini kayak sama-sama judul juga. Jadi permintaan kakak, Dek, kita ini bersaudaranya, berkeluarga. Tapi memang nggak pernah berkomunikasi sebelumnya sama orang Bou ini. Jadi kakak berharap sejak pernikahan kalian ini semakin eratlah hubungan persaudaraan kita. Jangan semakin renggang, semakin dekatlah kita ya, Dek. Kalau ada masalah nggak usah diperpanjang, nggak usah di ini, selesaikan baik-baik, selesaikan bersama pariban ini ya. Ya, itulah yang bisa kakak sampaikan. Mana tahu ditambahi kakakmu satu lagi. Amangboruta pe, sada mik on. Nang terganggu parsotingon ni. Mantap. Mantap, Lean, asa pas soting. Patudu jari-jari ni tu soting i. Jadi di hita, bersiap-siap ma hita, rombongan na sian Pakkam. Na sian Serdang Bedagai. Natua-tua ni huta, dohot rombongan, sani masuk ma hita, dohot boru. Na sian Serdang Bedagai. Ate, ro ma hamu tuson. Pasahat ulos holong. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi na adong di Teluk, di Tanjung Gadong on. Rap hehe ma hita na patuk i jolo annon i jolo. Ate. Rap hehe ma hita. Asa taparro, molo sompat dope annon. Asa di tiar ni ari hita mandalani bona ni sahit on. Ini bukan lagi dua, tapi jadi satu. Jadi hela kami, taunya boru kami ini pariban. Kadang-kadang pariban ini kadang-kadang sering ada apanya, kan kayak gitu. Ah, aku pariban, suka-suka aku ngomong. Nggak boleh, Nang, ya. Nggak boleh kayak gitu sama paribannya, ya. Apalagi kalian bersatu. Apa tadi yang diucapkan di gereja, itu dipertahankan. Ya. Semoga tidak ada lagi gua dengar boru kami yang di Ledong ada keributan. Itu ini nanti yang susah juga nanti, ya. Amangborumu, ya. Jadi menambahi dari dongan tubu kami yang ada di Ledong ini. Na dohot on, dohot na hutinggalhon hami, na so tarboan hami na bodari. Las rohanami di pernikahanmu. Hami sahuta mangkatahon tu hamu na dua, selamat berbahagia ma, selamat menempuh hidup yang baru. Berbahagia ma hamu di bagasan harangolon. Sebenarnya sangat-sangat rumit yang berumah tangga, tapi harus berbahagia. Itu pesan kami, dohot tangiangnami. Songon i ma dohot tangiangnami tu hamu helanami dohot borunami. Jadi, dia pung siau di boru. Ala marhitehon songon i nangkin dos ni roha, sisahali acara ma dohot suhut, dohot sian punguan STM. Dison huboan hami ulos sesuai dohot anggaran dasarta, i langsung ma i annon tu hela dohot borunta. Alai anggo anggaran peraturan rumah tangga na tapatupa i, ala hita do na patupahon, hita na manjalo, hita na mambaen. Jadi molo tung dison pe hupasahat hami, las ma roham, pahatahon ma tu ompung si Audia Doli, bahwa naung ijalo ho saonari di bagasan partingkian on. Songon i ma pesannami, lam tamba las ma roham, alana opat do angka borunta on. Sada nai nama na so hot ripe. Jadi nga mulai naik derajat. Holan muli borunta na sada i si Flora i, goaron ma ho naung na tua-tua. Alana molo saur matua do ba, i dope partingkian i jalo ho, ndang adong iboto ni angka borunta on. Jadi goaron ma ho naung na tua-tua. Jadi di amangboru nami si Hutapea dohot namboru nami, dohonon nami ma songon hata ni na tua-tua na mandok asa andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma i antong togu-togu ni horbo. Nangnang ma umurmu saur matua amangboru namboru, sahat ho tu na marnini, sahat ho tu na marnono. Songon i ma hata sian hami na tua-tua dohot sian punguan STM saur matua na niihuthon ni on hula-hula dongan sahuta nami, bona suhut marga Lubis. Sidok boti ma, hupasahat hami satongkin ate tu angka ianakkonta i. Mari. Kakak ini sempat diberikan momongan biar keluarganya lengkap dan diberi dalam rumah tangganya, semoga ada kedamaian dan sukacita. Jadi, saya sampaikan. Masa ijalo hami musik. Sonari ma pasahat. Asa ulos annon, asa holan ulos parpudi. Ni on Ompung Audi, sian keputusan ni angkar dasarta da. Untuk muda-mudi, dengar, dengar, Ompung. Hela nami manang bere nami. Baen ma musik na ho partusi. Sidohononku hasian, sonang marsogot ma ho inang na dua. Ompu, maranak namboru kau. Kalau sempatlah selek rumah tanggamu, seleklah bapakmu sama itomu. Pikirkan itu bagus-bagus. Jangan ada nanti persoalan kalian sampai mendalam. Jadi macam dibilang kakakmu tadi, kalau ada pun sedikit persoalan kalian itu jangan sampai ke mana-mana. Aku pun marpariban, berutang istriku. Hampir kami retak sekeluarga seluruhnya. Karena nakalku sebetulnya itu, bukan karena nakalnya opungmu dulu, ya kan? Nah, sampai meninggal dia, hampir kami retak. Katanya yang karena aku sakit, begini. Jadi kau nanti begitu. Kalau sempat kalian pisah, pisahlah namboru sama bapakmu. Kejam apa tidak itu? Jadi apa pun kata orang itu tadi, terutama itu yang kau lakukan. Baru kedua, jangan karena namborumu kau bermanja-manja. Kalau kalian sudah dipasu-pasu, sudah resmi sebagai sebuah rumah tangga, ya kan? Kehidupan kalian ini tidak tergantung sama namborumu. Pikirkan hidup kalian. Kalau bisa mau dipaksa kalian dari sini 3 bulan lamanya. Biar tahu kalian bagaimana sakitnya selaku orang tua. Ya kan? Nanti kau paling manja kau di kampung. Sok pintar, kau paling bandel. Bandel kau sama namborumu ini, kacau kita. Ya kan? Ikut sama si Tompul ganti malu. Gara-gara, udah ini mamanya itu kan juga bersombong itu. Nggak usah cerewet kan, ya kan? Jadi jangan sampai terjadi sama kalian kekacauan dalam rumah tangga sampai tua kalian. Biar bahagia namborumu ini. Oh, nggak parmekku, anak ni botokku katanya kan. Bangga orang. Jadi aku hanya itulah yang bisa kuucapkan sama kalian ya. Ingat itu. Sahat hita tu sadari on. Ima na laho Terbanyak di sofa ini. Tapi tinggal ya, kamu. Awalnya buka boleh nih, buka jalan, buka ya. Buka jalan, buka. Ro do eda sian Sidimpuan halak au. Memang. Ima na laho mangadopi gokhon-gokhonmu eda. Hurang eda torop hami. Alai habaenon eda. Kendor, kendor. Nunga di 2 ari na salpu huruk rangku. Martelepon do eda tu paribanmu di Ompung. Nunga tangkas dibege eda manang aha alasan ni nasida eda. Jadi anggiat ma nian songon hata i na mandok. Atau adong na ni lojongna. Oh, ini jangan. Leleng, adong na pinaimana. Unang eda baen hamu au songon on, songon simalakama eda. Di ulaonta on, di ulaonta on. Huulahon eda sala, so huulahon eda sala. Kiri eda ma di ate. Rohangku, pos do rohangku eda. Sai panjang ma umurta. Asa pasu-pasu Tuhan ma nian hamu. Dilehon Tuhan di hamu pansalongan na lomo. Asa nian tibu hamu marsala-sala tu jabuta. Unang nian terjadi pe sisongon on di kemudian hari. Alana jua nai eda. Sada nai. Sada na so kota ko. Sada nai na so dapotan aha pe kan. Na so dapot. Jangan ke mana. Sada. Jangan ke peroka. Sada na. Ina dong pe. Jadi bere roma. Nangkining bere nunga dijalo pasu-pasu parbogasan sian joro bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma nian keluarga na berbahagia ho bere di joloan on. Tangiangkon hami tulangmu asa sehat-sehat. Ro hita pajumpang marlas ni roha di kemudian hari. ingkon huoban ulos. Ulang ligi bere hela i. Ale, ligi ma eda, o bere, sanga songon dia pangkophop dison. Ala na borat do bere, aku baguso. Dohot adong nion kiriman ni uakmu. Pesanna, uakmu Eman dohot uakmu Melpa. Pasingkit pada sonana, ate bere. Sada nai.